Dokmuka Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited pen pherang kiamai kepha. Number 6 Bitung Reng Thama constituency angkang langkit hepen kisung ki puara datama phan BJP asong jatum local misi kapin karateng pen kirap kapajurda. Bitung Reng Thama constituency alo langkit hepen kisung ki puara datama phan kirap kapajurda ji asonamu kisik kedang. Kacing Honkat News kelang aratona phantrame kardolang pajuriklo. Tantinon Karbi Prime to Mabirta ang ton pen arjuikha. Kidam tangbu sik ni phai cricket homarni Dokmuka Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited along Secretary Son Singkro amithang arpupen kachi o aputhak lem chairman pen pherangkia me kaparapona birta pherangke Rajiv Bepen Kat News along birta nang pali. Dokmuka Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited Lamps Chairman Lapen Members Atumpen Son Singkro Phan amithang arpupen kachio aronatang kalisi keklen. Lasila son ki chokti pusi Lamp Chairman Atumpen Jongpo. Ahoglo de 13 tarik Army pen Secretariat han heklong leda la solama bang je Secretariat hemasora bang je nangli pinangji la pen ke madulet heklong sita la so number along la secretary apisu la so number along le na pachini non la si ahoglo nili tum la dakta la somsi 13 tarikani abdapangko secretary resignation GP la so alu abang dak sukida rahatot pikang la si mo chairman han pikang non lasi alu ta la hem lo ho lasi lada ke resignation ka chipi ko mangke formality hoi ka leader lo lasi resignation ka chipi ko late dan nili tu executive hang si dada resolution mg lasi nili tu mahin pen alang di kan release di lasi la ke aron re lasi nili tum la so bang ke accept se la pen ke nili tum ta holo lada lem salong je alang li seal stamp la documents la pen ke kado ka ge hisab vikas paklang ke pin pen se alang resignation chipiter ka bang ke nili tum committee ahin pen ke accept se la pen ke alang li dak nili tum han pini pen ke dampu kusita ilam the sita nang than te kang ke lasi mo eprang ko pini alang litung ke hoklo kes pider lo FR pider lo la sila solam aputha jong sila dak nili tum phan nanggepa bon pulate la nili tumahin kan la chakche la pen ke nili tum ta alang litung phan kachuning ridun thuke la lo prabjin pen kiri getar lejia phan nili tumahin kan la che don dun lo athike la dak lem salong ahum purti doan pusita nili tum phan nang pachini tekang ke pin pensi alang di kapjin lalu lasi non ini tum kisung sukali sanganta non anta nili tum lip dam longge athema secretary si forwarding alo longge signature mari lo niliani si lip dam ji polo signature kali sanganta non anta nili tum lip dam longge athema secretary si forwarding alo longge signature mari lo niliani si lip dam ji polo signature bangke secretary si piapot chairman ke authority ave nasi nili tum ang aphan kadoka be arat aphan nai pasung teka apot nili tum abangta alang li phan resignation na chipi pula sol dua chef penang chapke nili tum accept konpe lasi nili kadoka be arat tum ana phanta secretary ya hema baidu kaning dia sonatha la youtube channel lalong pilo apot la number ta madulet heglong sita nili tum ahin penta chuning ridun lo heglong lo bolte la baidu Secretary Hemasar Anambara long kolera pachini pupusin kado kawiara ta phanta pachini lo la sinili tum lems ahin pen ke lan se pachini chalang ardon chairman sir ke ni alam ta hong lo pen alang li la somsing pro alang li cuma thabang awda durbang chokche dalo nilitum ladak alang li mopen la so gago sa cheta paklang lo Nali tum tulipon pa mereka terlalu
lasi ahok per bangke alang li resignation letter cipi bangke alang li cuki darang lo si pikang lok pen nilitung komite ahin pen hisab nikas thang kacini komite ahin pen hisab nikas napak lang nai ontoto nilituman hopta ba nini ni thoma por na pieson te alang li mesenji non bangke alang li dak pen dam juilo hisab nikas ta ave lapen ahemasor ta ke ciri sita me ahemasor ke ciri lo war nilitum ta ritar liptun po cerap dun po mo chairman sa ke poso na ta kasi dokoka lems ide ta kiduk lems alang li laswa hisab nikas ta nang pinangji pen dak hisab potro sita nang paklang bek nang an mati ke nilitum bilire lamber lo ni Nizang Karbiang Long bata hinia dihu lang kithe parpik penajok bitung reng thama constituency angkang kidam tanga dihu pen an so se puthot langkang lumthu pen kisung ke pho ada tama phan BJP songja tum pen local MSC kapen karateng pen kirap pajerdama birta nangle Pinpur pon me jimit me pinar ke janga jok umrang solang teng ang hap ki thunan to ga jok a hiring tang rak pen bang solang tuya jok bitung reng thama constituency angkang phan trok sike patrok so se lang inglom phonlo kisung ke phora ra phan kapi jok dunjia sai BJP songja tum dodi sangse ke choki jun asona mong hai hoi kerona sai klem phonlo bang so sayang deng number 1 karbirong sopi ner lok arong lapen sitoya dong arong malomta BJP songja po Prakash Kathar Welson timung lapen ongdung BJP klem bang atom bang so sai dodi sangse kirap kapajir damalong tirapdo ke bitung reng thama koso hawar bitung reng thama ladak ladak ke sitoya dong karbiong supia pia sandar nikon lo dak langa thege ho dak langit he ke atumi dikwen lon thombak dolos tami atumi pen bang nang barchet lo pinian bang hetoi pen bang ke abisi the thupikan lo bangkon baka family dak effect dun lo so langa the la so langit he pen la dan ni tum motor pias riding bang puri dun lo la pen dan ni tum karbiong so pias ta kado we don tharisi adon bang ke langit he pen hoduna kok lo tela bang so langa the tuma phanang li tuma hin pen kopini akera pajir lo mo nilitum pe ahin pe nilitum ching hon CM sar me thang yong pen da don tharisi ara da phan sanglin kep dali hoini thoi thelin ni jang thule pohini ka pening tia bor nilitum la don tharisi ara phan nilitum non headline keron CM sar yong pe si nilitum rara phan ke rabji phan ko an ka chisik pon do semen nilitum ke ching si bang ke rada tum dak jasmet ki sunge pholo rada tum phan bang ke nilitum safety mate jo ke jo na dim alang tum handak pen terek nangji la ban nilitum dak community hall stame bat te bok tara ko dora school hem ta do dak nilitum jasmet pon pola tum handa sip bi pola pen ki chu yun awar sahib stame nilitum jasmet non CM sang kerap sang taxi puthon nilitum CM sang phan tu pola pen nilitum yong stame un an nilitum stame nilitum akhia dat stame alang tum phan nilitum ta kerap bijiri phan nilitum ta jisip no chorol Sar Singh tok BSGB pen katuning report ke lang ki the pen kapajok ja sai ke claim ponja phan ake hai Dr. Tuliram Ronghanga phan prap jin pen bangso kopili aroi pi pen dak ahawar along ke teng thip jia phan prap jin pen kasalam akenang soraputha katuning ri padpon nilike ladak sitodong awar sitodong sitolian sangsuki sorkari gambura nili hello stame nilitum nilimen ke sarsing tokbi lapen nilige lasorong dak rong nilirong lo ladak bangke taladak ngo nilitum labang su alang ke thepen ayok ahok lo non CM sara hin pen lapen sector in charge alang litum chelang pet pen nilitum pini nilitum sang yang thu puru ethe dali lahai family tum long pon lo sitame non la bangke ningarong lo na CM sar pen la sector in charge kado ko we dak lemang ko tum phan ta choro parlo thoi phisita nilitum phan la parliament la so ke la sitodong tu phang teng phang la so to war langa the pen ki jok lang ke theke jok ye phan nili jasmet CM sar phan nili juning report la se alangli nilitum phan nangrap nangjin so bomlo sitame ansu se la so kewang ji niltum joy ke joy phang ye phan alangli phan
jasemet pet ke chuning ripon lo permanent langat he pen ki jogi phan nang litum rak bag borgambura hin pen kopinia solution parliament pen dak lang ke the ke so pen nilitum ke jog ya pan ke jasemet ke nilitum hala mathauri bang deramuk tu tumpreng la so mathauri bang jasemet hanse japan lo bang siksak ulo hala dak ingten tu pun pulo tang te an su selo nilitum dak lom chot kalilo kar birong supiang tun reng lum eji la so pu thak bang hala dak nilitum phan guide ban pulo mage puji la so bang nang TRP po menang po lapen ke ladak non nilitum arong ahok lo nilitum phat ke la so ali la rong bon ali bang ke ni dak situlian tu thang teng prang pu la so rut la dak dolop la stanang kuri pilo ahok lo sitame la so long technical chisu nili pudanya bang technical abang chisu dak chok cecet song si nili matadam la so jongsi la so abang nang papleng pi pulo nang te nilitum pang tu chat pulon te nilitum la dak pan sum seji pusi nili matadam non ke ante phang teng prang pen dak sitoe dong lo angpar ke karbirong supi pen kacheleng towar ke dam unlang ma dam de mana kunu poi dhata upai pin la thuke te long ba ko pine akaprek la son pen beti ke dam ne lo dam masi celeng le dam Dong kamu kampen Kelvin Terang report Kat News. Non malam sok parapan bir tamu ing tonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihena mo pit puthot bir ta lo wang thuik lo. Nijang Karbiang long lakha ke thom chin thong MSC constituency ka parlo umlaphel auditorium along Karbiang long arlo kedo khasia khe chingrum pen isi tiri pia me United Khasi People Organization song seng tanglo labang so song ke senga maya long pain siang geng lang ratani convener pen me ke phalom thi jai ponsi upper border chairman Pius Stand pen me chipahim pupon lo Labang swasong lake Karbiang long arlo kedo khasya khe atuma phan ke lang ponjia phan mate kisung ke photo am tame ka chak ponjia phan si cyclem ponpo non ki wang jar ni pen ke labang swasong arlo pen si cultural asong tame padu ponpo lapen ke ajara song tame labang swasong pen si pater pipon pusi meya long jerai po lason thak si non ki dam tangar ni Karbiang long autonomous council ke leka long khasya khe kidu kisung kacetong along tame prap jin pen Rita Lipsi mesen pen kaching ki jethan pen munon phila pusona kisung avide cha phan tame jingki jethan po lapen ke ajak ding kluya phi Karbiang long autonomous council ningkan trok sikep ke plenga hot puthot khasya khepen nominated MSc longdun bekji pusi UK POABD sir Newell War pen ning chethadam lapen Karbiang long ang kang kido khasya khe atum tame non ki wang jiar ni pen ke ingsam jin pen kido ki thak ja pha tame UKPO pen sai deng pon po lapen tor program mate adona don ki dam pen kaching ki chingwai ja phan tame chingki pon po United Khasi People Organization wa asong chingrum pet ka chingrum pet ka jalang pet aja khasiatum asong lo la si longri hawar la pen ke du kelak mate ke phodat kisung dat ke pho anatima phanta kelang chari ponja phan adai to en pon lo la se bangso ad hoc amei mate bangso committee abutak kelang chari dunang ji pura presiden non amat ponsngai lang ratane phansi arpu pipon lo lapen ad hoc bang throk atum a member do pon lo lasi lahai ka do we aputak kisung kidu kipho mate non kedam tang election
rong pli arat ladak cintong homostia long sder la pen pedeng telek la pen ke laper mat jolahaya arong arat atum bot ki jok dun long le pen kamatha kisung dokok lo kesilahai setame angsong natu mate kelang cari tu mapan kiri tarlip ponjia pansi asong atum daito en ponlo labang so asong sing ponlo lasi labang so asong along lada kacirap dun do women wing natu youth wing lapen kaprek kam kinang yan atum ta alang litum pen klem rap petpo lapen kidamtang niphai nerkebarni district council election hut akili hut kot ki jok pon longle aputhak tame nilitum chingki chingwai pidupon si kopia pot mala puson cheplang det lo pu bangke nilitum ta manghu mangram dukok lo thoi phis tame nilitum ahok pet pen akang sai kilong je phan lahai ritar lipji lapen lang cari ji jote mesen me et pen non pen iprang tame thangnat katiku ka vedet je phan la songalam neli kadok ave phanta neli chuningri lo chirap chitupon rapet nang sontak taksi council election tangdet pen non anghoi ka chingni ji babu EMCM atum do antame alang litum mahin pen tame delihin pen jakong kelong rapet japan chuning ripon lo sondak thang se alang litum rat kachari ang hoi along kedo nilitum tame arna mahai hang pon lo nilitum kiduk kilak pen cumang do an atum pen atuma phan tame kacirap kacutu pet japan nelihin pen alang litum phanta chuning ri lo nilitum kinang ja son antame na cirap dun japan Amri pen piratane report Kap News. Lapusong na pura hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhanga Chor sang pika teron pi lapen ari sang hatum pen lang pen kisung kepo arada temapan kecho kijun aharmu pen danglong tong sekora pura hut kenang sot aharmu sik dangsi rada temapan rondamlo. Pini Karbi Prime tama biota bangke lapansi kangton iklo.